بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pasal sin yari pa kitaniyu buhi' ha ulihan sin pagpuasa natu'. Dakula' in ni'mat sin Allah kātu'niyu in makaubus kitaniyu magpuasa sa 30 days. Dakula' in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Malaingkan in manga sahabat sin Nabi Muhammad, ha ulihan sin puasa, 6 months, iminya Shawwal, Julqaida, Julhajj, Muharram, Safar. Steady na mimidpid in pangatayan nila. Mayta', miyumuga sila sa in ibadat nila sa Ramadan, wala' tiyayma' sin Allah. Yadtu manga sahaba, masuuk pa Nabi Muhammad, masuuk pa Allah. Miyumuga in kada isa kanila. Pasal ibadat adakula' in Ramadan, di' kitaniyu magtug, magsahul, di' magkaun. In kiyabubugaan sin manga sahaba, wala' tiyayma' sin Allah in ibadat natu', ibadat nila bulan sin Ramadan. Malaingkan in kada isa kātu'niyu di' makahati sa unu, tiyayma' ba sin Allah in amal niya atawa wala'. Malaingkan awn ini dihil sin agama Islam kātu'niyu a manga sign. In number one na sign, apabila in manusiya' ha babaw sin dunya ka nag-amal ha marayaw, pagkatapus niya mag-amal, mas marayaw da isab in simunud, yan sign sin tiyayma' sin Allah in amal mu a marayaw. Di ba? Balikan ku ha. In ini butang sin agama Islam a sign, a tiyayma' sin Allah in amal a marayaw, apabila in ha ulihan sin paghinang mu sa marayaw, mas marayaw na isab in amu ini sumunud, yan sign a tiyayma' sin Allah in amal mu. Ugaid apabila in paghinang mu sa marayaw, in ulan in ha ulihan niya mangi', sign sin wala' tiyayma' sin Allah in amal mu. Unu in meaning niya yadtu? In kada isa kātu'niyu ha bulan sin Ramadan, ikhlas in pag-ibadat. Di' siya lisuan mag-ibadat. Subuh hipu' in masjid. Ya. Katan waktu hipu'. Pasal sin maayuput sa waktu. Ha bulan sin Ramadan. Apabila in pag-ayuput mu sa waktu ha Ramadan, 100%, ha ulihan sin Ramadan, 200, sign sin tiyabuk sin Allah in ibadat mu ha bulan sin Ramadan. Sign. Sign. Tumtuma niyu, sign. Ugaid apabila pag-ayuput mu sa lima waktu ibadat ha lawm sin Ramadan, 100, pag-ig sin Ramadan, 50. Medyo critical. Critical in amu ini pag-ibadat mu sa bulan sin Ramadan, sa in sign niya, wala' tiyayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amal mu. Ya. Na in kada isa kātu'niyu, siya na in mangasubu sa sarili niya. Ikaw na in pangasubu. Ya. In katan-katan niya tumatibut magjamaah ha masjid ha Ramadan. Bihaun na lawa', gising. Gana-gana way tiyabuk sin Allah in amal mu. Wala'. Pasal tumtuma niyu in sign na tiyabuk sin Allah in amal a marayaw. Pagkatapus mu maghinang, in sunud niya, mas marayaw. Okay, okay, ha? Yadtu ha pag-ibadat. Ikamaruan niya, di' na ha Ramadan, dimagpak in adat sin kada isa katu'taniyu marayaw. Ha Ramadan na, maniyutiyu lang sabar. Maniyutiyu lang ampun. Ha bulan sin Ramadan. Apabila in yadtu na isab ang manga adat mu, manga akhlak mu, manga batasan mu, kamara mu ha ulian sin Ramadan, ha biyadtu ra isab in pagrispitu mu sa taymanghud mu, pag-addat mu sa taymanghud mu, paghulmat mu pa taymanghud mu, sign. Tiyayma' sin Allah in amal mu sa bulan sin Ramadan. Pero apabila na isab Ramadan, mahanunud, marayaw in pag-adat niya, marayaw in pagdaan niya ha pamilya niya, asawa niya, kapitbahay niya, bagay niya. Pag-id sin Ramadan, mabungis na. Wala' tiyabuk sin Allah in amal mu sa bulan sin Ramadan. Wala'. Wala' tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu sign, wala' tiyabuk sin Allah in amal. Tumtuma niyu tuud, ha. Awn ini maniyutiyu ba'gu kitaniyu sa ayat ini. In ayat ini limabay bulan pa, sambil biya' ini kitaniyu nakaubus. Yari pa kitaniyu sa 162. In ayat ini, Suratun Nisa, 176. In ayat niya, 176. Bali, yari kitaniyu bihaun, sa lawm sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, piyudji niya ang manga manusiya' di ha babaw sin dunya. Tiyap-tiyap in Allah kapudjiun kaniya, dakula' in pag-asa mu sa kasud mu pa surga'. Apabila in Allah bantugun kaniya, pudjiun kaniya, dakula' in chance mu sa pasurun kaniya sa surga'. Pasal in amu ini katan manga kanabi-nabihan, piyupudji sin Allah. Way pa sila miyatay, biyaytaan na sin Allah sa surga' na kaw. Kaya, bali, lamud sa manga piyudji sin Allah, laung sin Allah, والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. Lamud sa piyudji sin Allah ang manga manusiya' مقيمين الصلاة. In meaning niya, dakula' ha ginawa nila in pagparihala sa sambahayang. مقيمين الصلاة. Dakula' tiyutunay nila in manga sambahayang. Kaya, مقيمين الصلاة. Malaingkan in makabunga na isab katu'taniyu. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namayta', awn laung niya usug, nagsambahayang kaanuman tahun, maskin hangka waktu, wala' tiyabuk sin Allah sa ibadat niya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hadis. Hambuuk usug, nagsambahayang, nagtunay sa sambahayang, kaanuman tahun. Malaingkan laung sin Nabi Muhammad sambil hangka waktu, wala' tiyabuk sin Allah in amal niya sa kaanuman tahun yaun. Hangka waktu lang wala'. Maskin hangka waktu, wala' tiyabuk sin Allah in sambahayang niya. Amuna ini problema, manga kataw-taymanghuran, bistahun natu', pila na kitaniyu tahun nagjamaa di ha masjid, atawa pila na tahun in pagtagnag mag-ibadat, kapatan, kataluan, kaiman, kanuman, laung sin Nabi Muhammad, hambuuk usug, kanuman tahun na in pagsambahayang niya, maskin hambuuk waktu, wala' tiyayma' sin Allah. La ilaha illallah. Laung sin manga sahaba, "Mayta' yadtu ya Rasulullah?" Laung sin Rasulullah, "Wala' kimugdan in pagruku'." Awn niya laung sin Rasulullah, kimugdan in pagruku', wala' na isab kimugdan in pagsujud. La ilaha illallah. In meaning niya, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, na medyo critical in pagsambahayang natu' apabila di' kitaniyu lumabay sa protocol. Sambil di ha masjid natu', mataud in makita' ku ang manga jamaa natu' magruku'. Kaingatan in pagruku' niya. Allahu Akbar. Hati niya, wala' naka-straight in amu ini, taykud niya. Laung sin Rasulullah, Amu yadtu in sabab kanu man tahun nagsambahayang maskin hambuuk waktu, wala' tiyayma' sin Allah. La ilaha illallah. Na awn di ha jamaa natu' kaingatan ku katu' kay kakilahan ku magruku'. Biya' yadtu style niya. Di' pa karuku' sa marayaw. Tikiman na biya' yan, hati niya biya'. Nagruku' hati niya in ulu yadtu ha taas. Allahu Akbar. Awn na isab yadtu simusugyud. In nakasugyud hadja tuktuk. Wala' nakasugyud in ngilung. Lima. Allahu Akbar. Kanu man tahun laung sin Rasulullah, maskin hambuuk waktu, wala' tiyayma' sin Allah in sambahayang niya. لعله laung sin Rasulullah, لا يعتدل في الركوع أو في السجود. Awn yadtu in sabab niya laung sin Nabi Muhammad, wala' naka-straight in pagruku'. La ilaha illallah. Na in kada isa katu'niyu, i-check niya in sarili niya sa pagruku'. Pasal hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kanu man tahun wala' tiyabuk in sambahayang maskin hangka waktu wala'. Ya. Na in sambahayang laung sin Rasulullah, apabila kimugdan, in katan amal mu kimugdan. In puasa mu, in zakat mu, in hajj mu, in sadaka mu, kimugdan. Apabila na isab in sambahayang kaw wala' kimugdan, meaning niya wala' tiyayma' sin Allah, katan amal mu wala' tiyayma' sin Allah. Wala'. Allahu Akbar. In kalaggusan sin sambahayang. Na biya' da isab lecture ku kaniyu. Awn nagsasambahayang sa Ramadan, in sambahayang yaun nakakapir kaniya. Amu ini critical. Kaya, nagsambahayang, way siya nakaingat, in sambahayang yaun, amu ini nahinang parsababan na nakapir. La ilaha illallah. Unu yadtu? In manusiya' nagsambahayang sa Ramadan, in akida niya, amura yan in diyaak sin Allah magsambahayang bulan Ramadan. Magsambahayang kita laung niya ka diya dimatung in daakan sin Allah magsambahayang bulan Ramadan. Ha ulihan sin Ramadan, wala' na dimaak in Allah magsambahayang. Tuwan, in sambahayang mu sa Ramadan, sabab nakakapir kaymu. Mayta' yadtu? Piyabayta' mu in Allah sa way niya nakabayta'. In sumbahun hadja siya ha bulan sin Ramadan. In bayta' sin Allah, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Sumbahun mu in Allah, ha lugay sin yari pa kaw sa dunya, yari pa in nyawa mu, iban utak mu, iban baran mu, ha lawm sin dunya. Sambil di' sumalam kaymu, di' dumatung kaymu malakal maut, sumba! Wayruun na mayta' in Allah sa sumbahan niya aku sa bulan sin Ramadan lang, wala'. Ubus, nagsambahayang sa Ramadan. In tindug niya, amura yan in pardaakan sin Allah magsambahayang bulan Ramadan. Tuwan, in sambahayang mu yan sabab nakapir kaw. Mayta' yadtu tuwan, in akida mu wala' kimugdan. Allahu Akbar. Ya. Na awn biya' nakabatukan in manga manusiya'. Bulan Ramadan lang magsambahayang. Ha ulihan sin Ramadan wala'. Labi yadtu in akida. Magbidda' na isab in hukuman sin agama Islam. Hati niya biya' matibut magsambahayang sa Ramadan. Pagdatung sin Ramadan, na migi awn lisu-lisu niya. Awn lisuan siya, awn yadtu makasambahayang sa Magrib, in Isha, di' na isab. Awn yadtu makasambahayang sa Isha, Subu, di' na isab. Hati niya bukun biya' amu ini ka-active niya sa bulan sin Ramadan. Pag-ubus sin Ramadan, migi awn ta tiyu-tiyu lisu niya. Kaya, na unu na isab in hukuman sin biya' yadtu, na di' kita di' makapamung sa maya na kapir na kaw di', atawa nagtangi' diri. In mapamung natu', in iman mu yan, piligru. Piligru in iman mu yan. Allahu Akbar. Hati niya, critically iman mu yan. In kamatauran na biya' ini style niya, apabila sung namatay, duun siya matay sa maksiyat. Tumtuman itu. Amuna yan in manga sign sin manga manusiya', apabila amu ini lisuan mag-ibadat, mag-ibadat da isab, malaingkan lisuan. Hati niya wala' sa kondisyon. Na, aturan niyu. Amuna yan in kamatay niya, duun siya matay sa maasiyat. Awn yadtu nag-inum sa makahilu, awn yadtu nag, unu ba ini, naghinang maasiyat, miyatay sa motel, pasal nagdā sa babai. Mayta' naglilima waktu man yadtu, mayta' miyatay sa motel. Allahu Akbar. Amu ini sabab niya. Wala' sa kaniya in kaikhlas sa pagtunay sa ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini kamatauran manga kataw-taymanghuran. Pasal hadis sin Nabi Muhammad, makabuga' katu'taniyu, mataud-taud laung sin Nabi Muhammad in makita' mu in hinang niya harap pa surga', malaingkan in diin harap pa naraka'. Taud. Mataud na isab laung sin Rasul, makita' mu hinang niya sa dunya harap pa naraka', malaingkan in diin niya harap pa surga'. Allahu Akbar. Yan na. Unu in amu ini nag-amal yadtu harap pa surga', in diin harap pa naraka', yadtu pahil-pahil. فويل للمصلين. Mismu laung na mayta'. Wail, naraka' laung sin Allah in manga nagsasambahayang. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Pasal laung sin Allah nagsambahayang sila, wala' sa kaikhlas, wala' sa protocol, wala' limabay sa aturan sin agama Islam. Wail, naraka' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, dakula' a parkala' in sambahayang. Dakula'. Amuna ini in ibadat, subra in baya sin Allah. Subra in baya sin Allah, yan ya ibadat amu ini sambahayang ini. Mayta' tuwan, mayta' number one in sambahayang, pasal amuna ini in subra in pagpakumbaba mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini baba mu ituktuk mu, ini kadtu mu sa lupa'. Supaya hadja surrender mu, agad mu ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magzakat, maghajj, Allah, magpuasa, wala' nagtitindug. Nagtitindug. Allahu Akbar. Wala' sa position. Malaingkan in sambahayang, in position mu, ini lublub mu in pinakamahalga' ha parti sin baran mu, amuna ini in tuktuk mu pa lupa', pasal sin surrender mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan manga tuwan, wayruun amu ini kabayaan atawa amu ini happy in Allah ha ipun niya, ya tabiya' na sumambahayang. Hangkan in Nabi Muhammad, tiyap-tiyap siya masusa, tiyap-tiyap siya magkarukaan, na laung niya, "Bilal, arihna, bang na kaw ka supaya malaway problema ku." Yan isab ba? In Nabi Muhammad, apabila maproblema siya, tawagun niya si Bilal. "Ha Bilal, hapit na in waktu. Bang na kaw ka supaya malaway in problema ku." Makalawa sa problema in ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasal amura ini in ibadat na nakabayta' sin Allah, masuuk kaw kāku', واسجد واقترب. Wayruun amu ini, mayan puasa, masuuk pa Allah in, wala'. Sambahayang, واسجد واقترب. Sujud kaw laung sin Allah, pasal sin pagsujud mu yan, amuna yan in pamalabay a makasuuk kaw kāku'. Na apabila masuuk kitaniyu pa Allah, biya' diin tuwan. Hangkan na, hisiyu-siyu laung sin Nabi Muhammad in sumud pa masjid, bisita sin Allah. Wala' na mayta' in Nabi Muhammad, hisiyu in magpuasa, bisita sin Allah, wala'. Hisiyu in magzakat, bisita sin Allah. Ini bayta' sin Nabi Muhammad, tiyap-tiyap kaw sumud ha masjid, bisita kaw sin Allah. Bisita. Hangkan yadtu mag-ayil kaw muna. Awn basahun mu sumud kaw sa masjid. Pasal bisita kaw sin Allah. Allahu Akbar. Ubus, in Allah, ini wajib niya sa sarili niya. Allahu Akbar. وحق على المزور. Wajib sa bisita in hulmatun niya in namisita. Allahu Akbar. Hisiyu kaw? Hisiyu kaw a manusiya', a ini wajib sin Allah sa sarili niya in hulmatun kaniya? Ubus ipun ka lang. Bukun amu ini, kabayaan kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kalasahan kaw niya. Hisiyu in sumud pa masjid, bisita sin Allah. Laung sin Allah, wagib kāku'. Ini wagib sin Allah sarili niya. In hulmatun ku in bisita ku yaun. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, pagsud mu pa masjid, di' mu hadja karungugan in katan malaikat yari ha lawm masjid, nagduruwa kaymu. Ya Allah, ampuna in dusa niya. Ya Allah, kalasahi. Basta lugay pa yari kaw ha masjid. Way pa kaw nabatal. Naglilingkud kaw, nagtatasbih, nagbabasa Qur'an, way pa dimatung in waktu. In katan manga malaikat magsama-sama magduwa kaymu. Sa' ya Allah, kaulungi, ampuna in dusa niya, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Biya' diin na in malaikat in magduwa kaymu, bukun imam bid'ah. Malaikat in magduwa kaymu, tuwan. Allahu Akbar. Unu na parasahan manga kataw-taymangguran ku agama Islam. Ya, in shortcut niya tuwan, hisiyu in mag-ayuput sa lima waktu, sign, a makasurga'. Sign, a dumayaw in kahalan niya ha babaw sin dunya. Sign. Tumtuman di' ba? In meaning niya, apabila in kahalan mu sa dunya bukun marayaw, i-check mu in sambahayang mu, kana-kana wala' kimugdan. Wala' kimugdan. In meaning sin, hati niya, parasahan ka sa dunya, bukun in meaning niya mataud sin na, tumtuman niyu, ha. In meaning niya, apabila kaw datungan sin problema, na di' kaw masasat sin problema, alhamdulillah. Relax kaw, amu in parasahan. Bukun in parasahan niya, milyon. Allahu Akbar. Di'. In parasahan, di' ka marā sin problema mu sa magdugsu kaw atawa mag-suicide kaw. Relax kaw, manga kataw-taymangguran. Amu in laung niya, parasahan. Pasal kaingatan mu, in tiyap-tiyap kaw naghula' ha babaw sin dunya, in babaw sin dunya, pagtaysan. Tumtuman niyu, amu ini kaida. In dunya, lugar, pagtaysan. Ya, wayruun kasannyangan di ha babaw sin dunya, wala', wala'. Taste. In kasannyangan, ha pakuburan, sa mahsyar, pagsud pa surga', apabila kaw nakapas sa taste, ha babaw sin dunya. Na number one na taste katu'taniyu ha babaw sin dunya, pagtunay sa lima waktu. Yan in number one na taste sin Allah subhanahu wa ta'ala katu'taniyu. Hangkan na, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Baqarah, "Fastabiqul khairat." In mu'min na kailangan di ha babaw sin dunya, maglumba-lumba sa paghinang sa karayawan. Mayta' yadtu? Pasal in inirihil sin Allah katu'taniyu ha oras sa dunya, maniyut-tiyut lang. Hangkan na yadtu apabila kitaniyu matay, in umul natu' kapituan. Pagkamatay natu' sa pakuburan, asubuhun kitaniyu. Nakapila tahun kaw sa dunya, unu in sambung natu'? Tunga' adlaw atawa hangka adlaw. Tunga' adlaw, aw hangka? Allahu Akbar. Hangkan na, in kamatauran na matay. Di' niyu hadja karungugan. Apabila dumatung na in malakal maut, unu in mapamung niya? Mali, mali. Hawnu na laung niya in sin ku? Yan in majority sin tau, asung na kawaun in nyawa niya. Makapamung siya mali, mali. Hawnu na in sin ku? Manga anak ku, awn sin ku yaun tiyatau ku. Sin in mapamung niya. Bukun la ilaha illallah. Sin. Unu in nakawa' natu' duun? In kamatauran katu'taniyu in dakula' sa utuk niya, dunya. Allah. بل تؤثرون الحياة الدنيا. In kamatauran kaniyu laung sin Allah, in hinang niya, ilabi nila in dunya sa akhirat. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Baytaan ta kamu sa kasabunnalan laung sin Allah, maskin maniyu-tiyu in parasahan sin dunya, wala' nakapantay sa maskin tiyu-tiyu sa parasahan sa adlaw kiyamat. Mas maulay na mayta'. Siya in naghinang sa dunya, siya in naghinang sa adlaw kiyamat. Mismu siya na mayta'. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Malaingkan laung sin Allah in kahalan niyu, ha manga ipun ku, ilabi niyu in lanab sin dunya kaysa lanab sin akhirat. Amu na yan in nakawa' kitaniyu sin tindug sin kapir. Unu pa English niyan? To see, to believe. Hati niya in kagarun mu amu ini, kikita' mu, wala' mu kikita', isip-isip mu na. Allahu Akbar. Okay, ha? Balikan ku, ha? Kailangan in kada isa katu'taniyu, dakula' in pangarap niya, in hinang niya, duun siya dumayaw sa adlaw qiyamah. Ha, balikan ku, in adlaw natu' ha dunya, tiyu'-tiyu' lang. Ya, labi-labi da kitaniyu balikan ku in umabut na in umul niya sa 40, 50. Na, tiyu'-tiyu' ra kumain nakabin manga tuwan. Amu ini Ramadan yaun, nakapila na na-explain kaniyu, ibaba', i-release, in sukud natu' hangkatahun. Hati niya sukud natu' yaun, sambil pa Ramadan sunud. Yaun na nakabudget na katan. In kada isa katu'taniyu. Yaun na in amu ini, maya hangkabulan, pag'ubus Ramadan, matay. 2 bulan, matay. 3 bulan, matay. 4 bulan, magsakit. 5 bulan, magkamayaman. Nakasulat na katan yaun tuwan. Uy, na naubus na. Allahu Akbar. Parkala' niya. Ha, hangkan na yadtu, in katu' hadja, tumayma', unu in maytabu katu'taniyu, pasal nakabudget na yaun. Malaingkan na isab, na di' na isab pwede, in amu ini maglingkud ka hadja, di' kaw mag-usaha, in tindug mu, nu nakabudget ka aku biya' unu in magkamayaman, aku na dumatung da saan. Di' na isab pwede biya' yadtu tindug. Kailangan hinangun in parsababan. Kaya hinangun in manga parsababan. Biya' subul, na laung ni Ustadz Muslimin, sa tahun ini, unu nakasulat in makaasawa aku, na makaasawa ra aku sa bulan ini, amu ini, ha ut sin Ramadan ini. Pama nakasulat duun in makaasawa aku, na tagaran ku na lang, di' na isab pwede biya' yadtu. Lawagun mu na isab in babai, ha, kabayaan mu, iban ampa kaw unu ba ini, mangasawa, mangunsud, magpatiyaun, biya' hati sabab niya manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bukun in meaning niya in, yaun da kaw ha bay, nagti-TV, nag-inum kapi, na sawpama, in sukud ku bihaun makaasawa, na manuktuk da duun sa lawang yaun dumatung in babai. Bukun na isab biya' hati parkala' niya, hinangun mu in manga parsababan. Bali, yari kitaniyu sa ayat ini tuwan, explain ku kaniyu, in dakula' parkala' in sambahayang. Tumtuma niyu tuud. Dakula'. In yan, sambahayang yan, amuna yan in basis sin Allah. Sa pasurun kitaniyu pa surga', iban pasurun pa naraka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambahayang manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in bayta' sin Nabi Muhammad, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة صلاته. In number first, ukaban sin Allah, itutal sin Allah, sa katan ipun niya, sa manga amal niya sambahayang. Apabila in sambahayang ka in grado niya nakapas, in katan amal niya nakapas. Apabila in grado sin sambahayang niya wala' nakapas, na maskin perfect pa puasa niya, way da isab nakapas. Pasal duun magad in manga amal natu', arugaing sa sambahayang natu', biya' diin in dayaw niya, in pagtunay natu' kaniya. Hangkan na manga tuwan, in kada isa katu'taniyu, na jagahan niya, in pagtunay niya sa sambahayang, pasal amuna yan in basis sin dumayaw kitaniyu di ha dunya sambil pa adlaw qiyamah. Mismu Allah in namayta', والمقيمين الصلاة. Lamud laung niya sa manga tau ha dunya kalasahan ku, ha manga manusiya', ha, dihilan ku sa Laylatul Qadar, kaulungan ku. Allahu Akbar. Bantugun ku. Amu ini manga manusiya', titindug nila, ini tunay nila, in sambahayang, sibu' ra in paradu iban sunnat, marayaw in pagninang nila. Ini meaning sin marayaw in pagtindug mu, nakatindug mu in sambahayang, in meaning niya, nahinang mu in rukun, nahinang mu in wajib, nahinang mu in manga sunnat sa sambahayang nakatunay mu, natawag kaw nakatunay mu in sambahayang mukim, nakatindug mu in sambahayang, والمقيمين الصلاة. Hati niya lamud laung sin Allah, sa biyantug ku in manga manusiya', biyantug ku in manga ipun ku sa babaw sin dunya, amu ini manga manusiya', kondisyon in pagtindug nila ha sambahayang duun ha dunya manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, والمؤتون الزكاة, manga manusiya', apabila makakawa' sila sa rizki maniyu-tiyu', na di' nila kalupahan in zakat, irihil madtu sa manga miskinan. Ha, hambuuk da isab sign, kalasahan sin Allah, bantugun sin Allah, masuuk pa Allah, manga manusiya'. Apabila makakawa' sa maniyu-tiyu' rizki, na di' nila kalupahan in manga kataw-taymanghuran nila, manga miskinan, dumuhal sa pangan zakat, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In zakat na isab yan, manga kataw-taymanghuran, ha, in meaning niya, hangkan na in pangan sin zakat yan na kaibanan sadaka. Ya, mayta' yadtu, duun na isab makita' in tunay, tunay a baraiman kaw. In mahalga' sa ginhawa mu, amu ini alta' way na pinakamahalga' sa ginhawa natu', yadtu in alta'. Ya, mahalga' tuud katu'taniyu yaun. Itaun natu' sa bangko, putusun natu', ampa yan kaibanan ha manga sibilyan, apabila makakawa' sa ka alta', ibutang sa u, siyumun. Pasal, mahalga' tuud, ha. Mataud in manga kamaasan nakita' ku makakawa' sa sīn. Unu pagsiyumun nila? Biya' Qur'an. Allahu Akbar. Pasal mahalga'. Allahu Akbar. Mahalga' in alta' yaun, manga kataw-taymanghuran. Ya. Halga'. Hangkan na yadtu, balikan natu' maniyu-tiyu. Apabila in manusiya', apabila sung na matay in kamatauran, makapambung alta' ku, hawnu in sīn ku? Sīn ku hawnu na? Ayaw putan niyu sīn ku, yaun sa bangko. In manga alta' ku yaun, sakatan ku yaun, ayaw putan niyu. Mayta' yadtu? In question, mayta' masabbut niya? Pasal lamud sa mahalga' sa manusiya' in alta'. Lamud. Lamud. Allahu Akbar. Lamud na mahalga'. Hangkan na, in kamatauran, di' makasambahayang pasal sin alta'. Paglawagan sa alta', di' na makasambahayang. Mayta' yadtu? Mahalga'. Mahalga'. Amu na laung sin Allah, يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم. Allahu Akbar. Way ta kamu laung sin Allah liyang maglawag sa rizki. Wala'. Iliyang ku hadja kaniyu na apabila makasasat kaniyu in alta'. لا تلهكم. Ayaw kamu magpasasat sa alta'. Laung sin Allah. Biya' ini pagpasasat sa alta', na di' na kaw makasambahayang. Okay. Tu, maskin unu pa malabay kawaun mu, haram, halal, okay lang, basta alta'. Nasasat kaw sin alta', manga kataw-taymanghuran. Biya' na, magnegosyo na kaw sa haram, pasal easy money. Amu ini bichara sin manga tau yan na, hangkan na itu magnegosyo sa haram, shabu, mayta' yan, di' mu kahundungan. In sambung kaymu, easy money. Hati niya maluhay pagkawaun sin duun. Easy money, naraka kaw yan. Allahu Akbar. Hangkan na masipit in alta' ka makasasat kaymu. Mali, mali. Malaingkan laung sin Allah, in manusiya' na sung matay makapamun sa mali-mali. Hoy! In alta' mu tulu lang. Maskin milyar pa sin mu sa dunya in kaymu tulu. Unu in tulu yadtu nakasabbut ku kaniyu, ha? Nakabi mu sa bagyu mu, amu yadtu kaymu. Malaingkan in mayaman yaun kuriput sa ginhawa niya, mami sa bagyu ukay-ukay. Ika-number 2 laung sin Allah kaymu sa alta' mu yan, amu ini, nakaun mu. Na in mayaman tabiya' da kuman kuriput sa pagkaun. Mayta' yadtu? Laung niya sayang. Marayaw pirit-pirit lang laung niya. In amu ini maglamay sa manga special, miskinan. Allahu Akbar. Laung sin miskinan, paminsan-minsan na diin mu ini pagkaun ta subay masarap. Allah Akbar. Aturan ni bay, tabiya' da kuman manga mayaman, ha? Sud ka sa bay niya, manga pagkaun niya, bukun na biya' yan. Pasal kasayangan. Ya. Ika-number 3 laung sin Allah, kaymu sa alta' mu yan. Amu ini nakapanaraka mu, nakadihil mu sa miskin, amu na yan. Dugaing dayn duun, bukun kaymu. Bukun kaymu. Allahu Akbar. Unu in katu' yadtu sa alta' natu', makaun natu'. Makabi natu' sa bagyu iban makasadaka natu'. In kiyaun mu yan na hinang tay. In hulugan niya CR. In bagyu ya bini mu, na hinang trapo. Wala', wala' na. In nakabi da kaymu sa tulu yan, amu in nakasadaka mu. Amu yadtu in kaymu nakasadaka mu yadtu. Hangkan na laung sin Rasulullah, hambuuk adlaw in Nabi Muhammad dimaak magsumbay kambing. Aisha, pangdihil kaw. Hambuuk kambing diyan. Pagdatun sin Nabi Muhammad, awn nakabi ni Aisha? Laung niya, awn niya maniyu-tiyu. Amu in maniyu-tiyu laung niya, nakabi niya yaun katu'. Na laung sin Rasulullah, amu yan in bukun katu'. In nakabin niya na amu ini bukun katu' pasal diritsu sa CR. In nakarihil mu yadtu, amu yadtu in katu'. Allahu Akbar. In nakarihil mu yadtu, amu yadtu in katu' Aisha. In inibin mu yan, amu ini bukun katu'. Mayta', kana CR. Allahu Akbar. Ha? Tumtuman niyu tuud, ha? Na, iyugun natu' na isab in adat natu', in irihil natu', hapit na mabalus. Amu ini manga alta mu ha bay, bukun da manga importante, na laung niya mumusa niyu in kirihil sa miskinan. Di' mu na kabayaan. In yadtu, way pahala niya. Pasal in Allah, in namayta' siya, in taga pahala, amu ini kasayangan kaw. Mahalga' sa sarili mu, amu ini iduhal mu, amu yadtu in dakula' in pahala niya. Ugaid mika negosyo sa isda'. Na, way na mami, nagpula na in manga mata niya. Di' niya na maragang. Na laung niya irihil niyu manga miskinan. Wayruun pahala. Mayta' yadtu? Maski di' kaw di' mu kabayaan. Allahu Akbar. Ubus, kumawa' ka sa pahala. O manga biya' na style, ha? Allahu Akbar. Ha? Apabila way na, hapit na ma-expire. Allahu Akbar. Di' mu na kagunahan pasal hapit na ma-expire, maihatud niyu kani ustadz. In pangasubu, maski di' kaw di' mu kabayaan, mayta' yadtu irihil mu. Bukun biya' di' patakaran sin pagsadaka. In pagsadaka, amu ini, kabayaan mu tuud, kaya mu, iduhal. Allahu Akbar. Amu ini sadaka. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Di' niyu makawa' in karayawan, di' niyu makawa' in surga' laung sin Allah. Yasa tabiya' na makakaya kamu mag-sacrifice sa amu ini kabayaan niyu, makakaya niyu irihil sa taymanghud niyu. Na biya' ini balik tara tabiya' ra kumana. Malaingkan pasal sin pagdungug sa agama Islam nagkalawa na yadtu. In manga tagna', na biya' yadtu lagi ba, apabila negosyo sin isda', ampa siya makapikil manaraka, umika makatul na. Umika prisko pa, laung niya sayang. Sayang laung niya, Allahu Akbar. Pero umika makatul na, namula in mata niya, laung niya irihil sa manga imam, manga ustad, irihil. Allahu Akbar. Mismu ikaw di' mu kabayaan, ubus, kaya mu ipanaraka. Bukun biya' diin in aturan niya. والمقيمين الصلاة, lamud laung sin Allah sa manga biyantug ku, manga kalasahan ku, iban manga masuka ku, manga manusiya'. Amu ini, itunay nila in lima waktu. Itunay nila in lima waktu. Allahu Akbar. Hangkan na in kadi sa katu'taniyu. Apabila sumud sa masjid ka magsambahayang, na saksian natu', ayun na, surga' na, laung sin Rasul sallam. In manusiya', tulu lang in magsaksi kaniya, marayaw in iman niya, way na kusti laung sin Allah surga'. Allahu Akbar. Tulu lang. Amu ini manga bara iman marayaw in amal niya. Laung niya yan mag-ibadat. Marayaw ibadat niya. Na laung sin Rasulullah surga'. Hangkan na yadtu hambuuk adlaw awn ini kubur. Limabay sa Nabi Muhammad, bay sin Nabi Muhammad. In manga sahaba niya yaun sa paligid niya. Laung niya in miyatay yaun ibadat. Na laung sin Rasulullah, wajabat. Limabay na isab in hambuuk mayat, na laung sin manga sahaba niya, sindikato tau yaun. Miyatay yaun sindikato. Bukun marayaw in ibadat niya. Laung sin Rasul, wajabat. Laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, mayta' yadtu in duwa yadtu mayat? Hambuuk da in lapal mu, wajabat, wajabat. Mayta' yadtu?" Laung sin Rasul, "Kamu, manga sahaba, in biyutang sin Allah ha dunya, magsaksi." Saksi. Ibiring niya, in manga tau bara iman, dihilan sin Allah sa power, magsaksi. Apabila laung niya saksian niyu in tau yan miyatay sa nag-ibadat, wajabat, wajib kaniya makasurga'. Pasal kamu hinang sin Allah saksi. Apabila na isab saksian niyu in manusiya' way ibadat niya, wajabat, wajib kaniya makanaraka. Allahu Akbar. Hangkan na pagsambahayang sa mayat, medyo kritikal. Pabaya' kitaniyu nagsaksi'. Apabila sambahayangan natu' di' magsambahayang, nakasaksi' kaw sa sindikato. Allahu Akbar. Kamu manga adat bi, katutan niyu ini. Apabila miyatay kaingatan nila di' magsambahayang, daun mari pa masjid. Apabila di' mu sambahayang, magdada. Laung niya, grabe na isab ka-istrikto ni Ustadz Muslim ini. Sambahayangan natu' na lang. Malaingkan irihil natu' pa Allah. Ya Allah, apabila kaingatan mu in tau ini kabunnal in pag-agama niya, pagtawbat niya, na ampun in dusa niya. Ugaid apabila in manusiya' ini ka, amu ini, panghati mu, ya Allah, kaingatan mu, sindikato, pakadtuan ha naraka'. Biya' tu laung, wayruun katutan niya Allah. Biya' tu situation natu' kaw manga biya' na, miyatay laung niya saksian, nag-ibadat, nag-ibadat laung niya. Ini pangintag na sindikato. Na biya' tu laung in pagduwaa natu'. Ya Allah, irihil natu' pa Allah. Ya Allah, apabila in tau ini mayat, ikaw labi nakahati. Apabila kaingatan mu nakapagtawbat sa marayaw nag-agama, na ikaw na pa surga'. Ugaid bang kaingatan mu, wala'. Wala' mu tiyabuk in tawbat niya, na ikaw da isab in makahati, pasura na pa naraka'. Yadtu na lang in parkala' niya. Hangkan na, palagi ku hati niya daran ku magbayta' kaniyu, in manga lasihan natu', na kailangan utungun natu', advice-an natu' sa pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasal dumagpak in kamatay. Maskin unu dumagpak. Maskin unu kajawla kamu, dumagpak in kamatay. Na masipit tuud, ampa kaw pasambahayangun, miyatay na kaw. Unu na katulibagbag sin manusiya', ampa niya pasambahayangun in pamilya niya miyatay, buhi' pa di' magsambahayang. Unu karupangan na tau, Allahu Akbar. Laung niya isud pa masjid. Ha. Mayta' tuud tagna' buhi', di' mabaya' sa masjid. Ubus, isuksuk mu pa masjid, miyatay da. Di' makaun sin akal tau. Ya? Yadtu parkala' natu' manga kataw-taymanghuran. In ibaytaan ta kamu sa kabunnal hak. Hati niya kamatuuran, in agama Islam, di' makawa' sin pagbagay. Di'. Di' makawa' sin paglasiya. Di', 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 di'. Tumtuma niyu. Maya, isud da sa masjid yan kalasiya ku si asawa ni Ustadz Muslim ini, di' makawa' sin paglasiya in agama. Di', di', di'. Kung ikaw makawa', na si Abi Talib, amaun niya, amaun ni Muhammad. Amaun ni Muhammad. Wala'. Wala' niya siyambahayangan. In siyambahayangan niya Yahudi. Yahudi. Nabi Muhammad simambahayang sa Yahudi, subul-subul, miyatay. Silingan niya sa Madina. Allahu Akbar. Kiyarungugan sin Nabi Muhammad in nagsakratal maut, in Yahudi yaun. Subul-subul. Siyakat niya pa bay. Laung sin Nabi Muhammad, قل أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Limingi' in subul-subul kaniya ama niya. Hati niya, biya' diin ama, magkagad aku. Laung sin ama niya, kagari si Muhammad. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yahudi. Laung sin Nabi Muhammad, miyatay. Laung niya, ligtas sin Allah ha naraka'. Kawaan niyu, sambahayangan ku sa masjid. Yahudi. Allahu Akbar. Yahudi. Way nakasambahayang masjid hangka rakaat. Bisita ni Muhammad, nagsakratal maut. قل! Ibayta' mu in أشهد أن لا. Limingi' in subul-subul kaniya ama niya. Hati niya biya' diin ama, magkagad aku atawa di'. Laung sin ama niya, kagari. Allahu Akbar. Limapal! Laung sin Nabi Muhammad, kawaan niyu. Daan niyu pa masjid, kasambahayangan ku, laung sin Nabi Muhammad. Pasal Muslim surga'. Allahu Akbar. Wayruun paglasiya sa agama Islam. Tumtuma niyu tu. Ha? In basis sa agama, siyu in sumunud. Maskin wayruun kasugsug mu kaniyu miyagad sa agama Islam, di' lasiya mu. Maskin magtaymanghud pa kamu, kari magkagad sa agama, bukun mu lasiya. Bukun mu lasiya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya, yan in advice sin agama natu', agama Islam, والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة, itindug in sambahayang, itunay, iban irihil in zakat sin manga alta' natu', pasal in yan, puwisyun sin alta'. Apabila manusiya' kari magzakat, in katan alta' niya malumi. Nakakawa 1 milyun. Wala' nagdihil sadaka, wala' dimihil sa amu ini, wala' limabay sa protocol pagzakat. In katan alta' mu yan 1 milyun malumi. Puwisyun niya in zakat ba di' maig. Allahu Akbar. Hangkan, والمؤمنون بالله واليوم الآخر. Manga manusiya' nagkaagad sa Allah, miyagad sa aturan sin Allah, iban sure na sure nagkaagad sila sa awn adlaw sumunud sa dunya. In tawag duun, Yawmul Akhir. Ya, kaagad sila. Na laung sin Allah, hisiyu in makakawa hayan? Sambahayang, magdihil zakat, nagkaagad sa Allah, nagkaagad sa adlaw kiyamat. Upat. Laung sin Allah, سنؤتيهم أجرا عظيما. Dihilan ku sila, laung sin Allah, ha tumbas, pahala. Di' nila makaya bista. Laung niya, أجرا عظيما. Puna na in computer sa dunya, di' mu makaya mista, di', di', di'. Di'. Allahu Akbar. Di'. Amu laung sin Allah, سنؤتيهم أجرا عظيما. Dihilan ta kamu sa pahala, laung sin Allah, di' niyu makaya bistahun. Wala' sa angan-angan niyu. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, in makasuruga. Baytaan sin Allah. Awn pa dugang, awn pa irihil ku kaniyu kulang. Laung sin manga tau surga, "Ya Allah, way na, dimakpak na in amu ini kaparasahan namu', way na. Way na." Na laung sin Allah, awn pa kulang. Di' namu' kaingatan, na laung sin Allah, pangasubu kamu sa manga maingat, hati niya manga propeta. Mangasubu na unu in kulang. Na laung sin Adam, pangayuan niyu pa Allah, in kalasahan na kamu salama-lama. Pasal in aku, nautud in lasa sin Allah kāku' sa pagsuruga ku. Nautud, kiyarugalan niya aku, agad nakaguwa' aku. Na bihaun, pangayu' kamu sa di' na rumugal in Allah kaniyu, halama-lama in lasa niya kaniyu. Supaya di' na kamu makaguwa' sa surga. Ya Allah, mangayu' kami sa lasa, way na katubtuban niya, permanente. Laung sin Allah, kalasahan ta kamu permanente. Way na, dugal ku kaniyu. Yan na isab in Allah tumawag. Tau surga! Awn pa kulang! Laung sin manga tau surga, way na, kaingatan namu'. Laung sin Allah, awn pa kulang. Asubu kamu sa manga maingat, manga rasul, unu in kulang? Maasubu na isab si Musa. Unu in kulang, Musa? Laung niya, pangayuan niyu pa Allah, in magpakita' kātu'niyu sa surga. Pasal piyangayu' ku pa dunya, wala' niya rihil kāku'. Allahu Akbar. Pangayuan niyu. Na laung sin manga tau, "Ya Allah, in pangayuan namu' kaymu, ikaw in nag-ampun sa dusa namu', ikaw in nagpasud sa surga, ikaw in siyumba namu' sa dunya. Malaingkan way namu' kaw kita'. Please, pagpakita' kaw." Amu yadtu igun na sin Allah, in amu ini biya' kahantang, amu ini nakapalibut kaniya sahaya, igun na manga tuwan, magpakita' na ha tau surga, amu laung sin Allah, وجوه يومئذ نضرة إلى ربها ناظرة. Apabila in manusiya' sa surga, na makasurga, apabila makita' nila in Allah, kalupahan nila in lanab sin surga. Allahu Akbar. Dimagpak in lanab sin surga pagkita' mu ha Allah. Kalupahan mu in lanab sin surga. Imi mas malanab in pagkita' mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila tahun na piyasiyugyudan natu', malaingkan way natu' kita' bukun biya' Christian, adlaw-adlaw kikita' nila. Kaingatan in Christian, adlaw-adlaw kikita' nila. Amu ini nag-City Hall hadja yaun, ha harapan nila yaun. Adlaw-adlaw, Allahu Akbar. In kita' niyu, sa surga, makita' natu' in siyusumba natu'. Ya, وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Sunud kunjung, sunuran natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala.